Sarita may papan ken ni Jose Pepe Mujica Cordano. Iti moderno a panawen, at irukod ti panagbiag, ket maibasar iti kaaddaw wenno kaawan ti kwarta, ken sansanikwa, na isang sangayan ti kaadda ti maysa nga agturay, nagkedked a mangawat iti namay, uray no dagitoy, ket nairabbeng a may kenkwana gapo iti posisyon ken akemna. Adda pagilian a managan Uruguay, anay disso ijay abagatan a paset ti Amerika. Idi tawen 2010, agingga iti 2015, na addaan daytoy iti nagtugaw iti turay, anang kalaat iti adu at tao, ken nagbalin a burburtya kadagiti kadawyan a politiko, iti aglikmot ti lubong. Isu daytoy ni Jose Pepe Mujica Cordano, na panaganan daytoy a panglawan a presidente iti lubong. Kinay kayat na tinagnaed, iti nanumo a balayda, iti basit a sanikwa ti asawa na, ngem tinagtaeng iti nangayed a palasyo a Suarez y Reyes, ijay distrito ti Prado. Pagtaengan daytoy ana ituding kankwana akas presidente ti nasyon, ket addaan kuma 42 nga empleyado amang serbi kankwana. Bayat ti panagakem na presidente, tila ang inawat na kadagiti serbisyo, manipod iti gobyerno, ket daydi mandato ti linteg, akasapulan nga addalat ta gwardiya, nga agpaay iti salaknib ken seguridad na, saan apulus a nagramat iti korbata, ket sandalya ti ruam na nga usaren. Nagsinnaranayan da nga agasawa, tinagtagibalay ken nagtalon, abukbukod da. Ti balor na anay deklara iti umuna atawen na nakatugaw a presidente, ket aganay laeng a 1,008 gasot, adolyar, nga isut pateg, ti pagayayat na addaan alugan na. Inted na ti sweldo na kadagiti marigrigat, ket nagmula ken naglakod ang agasawa iti sabsabong a krisantemo wenno mansanilya, krisanthemum tapno adda pagbiagan da. Napagbaligi na ti kabibiyag na, idi naparwar kalpasan ti nasurok a 12 atawen a panakaibalod na. Mannalon ti opisyal a nakalista a propesyon na. Kinunana, di ka agsardeng akas kadawyan a tao, gapo ta presidente ka. Daytoy sumaganad a may sarita, ket isu ti kabibiyag ni Pepe. Panawen idi, ti dekada 1970, prominente a kameng ni Jose, iti maysa pagbutbutngan a grupo dagiti rebelde, a managan Tupamaros ijay Uruguay. Basit a nasyon ti Uruguay iti abagatan daya, a paset ti akin abagatan nga Amerika, wenno Latin America. Agaruplaeng at aluriw-riw, kan 4,000 ti dagop dagiti tattao nga agindeg ijay. Daydi agimong a managan Movimiento de Liberación Nacional, pagaamo at Tupamaros wenno MLNT, tignay ti Liberasyon a Nacional, ket timpuyog dagiti revolusyonaryo a sumupsupyat iti sistema ti gobyerno. Kadagidi atawen, ni Jose ti kangrunaan a rebelde a birbirukan dagiti otoridad ti linteg tapno tiliwenda daytoy. Nangidaulo ni Jose iti mano a panangraot kadagiti dadakkel a bangko. Ket iti maysa kadagiti insangrat da a panangraot, napasamak ti narungsot a pinnaltuog ken panakiranget da kadagiti pulisya. Napaltuogan daytoy ket simrek tinnem a bala iti bagina. Ngem nalasatan na daydi a panakadangran na. Saan na nagbayag, ket dimteng kankwana ti panagsagaba anang baliw iti biag na. Iti kadagidi na pasamak a panakiranget dagiti revolusyonaryo alimmaban iti represibo nga akem ti gobyerno, saan laeng adagidi rebelde at Tupamaros tinaysebba ti biagda. Adu a soldado, pulisya, ken sibilyan, tinayraman a nadangran, ken natnatay. Agarup 3,000 kadagiti Tupamaros, tinatiliw ken naybalod. Siyam kadagitoy, dagiti daulo a nakayramanan ni Jose. Nailasinda kadagiti kaaduan, ket isuda tinaypaayan, iti kadangkukan a panakadusa.
Iti pa nagbaliw ti tiyempo, kadagidi si maruno atawen, nagbaliw met tigasat da. Talo kadagitoy akakadwa ni Jose, tinagbaligi iti biyagda, idi naparwarda, kalpasan tinasurok ang 12 atawen, apan nakaibalod da. Nagbalin ni Hernandez Huidobro, a politiko ken manurat. Nagbalin met ni Henry Engler, a siyentipiko iti utek. Ni Mauricio Rosenkopf, ket nagbalin a manurat ken mannaniw. Daytoy ket kalpasan anay ted kadakwada ti pamakawan, gaputan nang ideklara ti gobyerno ti Uruguay, iti 1984 ti amnestia. Naipasngay ni Jose Alberto Pepe Mujica Cordano, idi may 20 ti Mayo, 1935, iti kaamaan ti Manalon, ijay siyudad ti Montevideo, Uruguay. Nagtaod daytoy iti kapututan a Basque, wenno Vasco ti Escaleria, a maysa kadagiti kadaanan ken kapigsaan a kultura ti Europa. Dagiti Vasco, wenno Vascongado ti Espanya, ket managandamet pay iti Basquius Caldon iti Pransya. Isuda dagiti tattaong agindeg ken natibo ijay amyanan ti Espanya ken abagatan laod ti Pransya. Espanyol ti puon ti amana, ket kapututan nga Italiano ti biyang ti inana. Mannalon day di amana, ngem napukaw amin, dagiti sanikwada, sakbay ti panakatay na idi 1940. Naguyod amin at talon da, gapu iti saan a panakabael ti amana, anang isubli kadagidi utang na. Agtawen idi iti 5 ni Pepe, daydi inana, ket nagtaod iti kaamaan a migrante, amang rugrugi pay laeng idi, amang patpataod iti pagbiaganda, ijay Uruguay. Naggapu ti kaamaan ti ina ni Pepe, ijay Liguria, Italia. Managayat iti adal ni Pepe, ket kanayon ngagbasa iti libro, bayat iti kinaubing na. Pasaray 8 nga oras ti papan na panagbasa iti libro iti biblioteka, gapu ta saan ang mabailan ti pamilyana, ti gumatang ti libro, wenno anyaman ang mambasa. Dagitoy ang nabasbasa na, ket nakatulong manen kenkwana, mano atawen kalpasan na. Idi nagkabanwagan ni Pepe, nakitipon iti radikal a partido ti politiko, ket nagbalin a gerilya. Idi 1970, nakiraman iti panakirinnupa, ket napaltuugan daytoy angan nga ninatay. 5 ket intultuloy na dagiti aramid na a gerilya. Nakemmeg ken naibalod, idi 1970, ket maysa, ngem naglibas iti pagbaludan, akadwa ti dadduma a balod. Nang kalida idi iti tunnel, wenno dalan nga abot iti uneg ti daga, nga ingapuda a kinali iti uneg ti pagbaludan. Nagtungpal daydi nakali a dalan, iti maysa a laem, iti pagtaengan, iti asideg ti pagbaludan, ijay ti Rimoranda. Nakemmeg manen, kalpasan iti maysa a bulan, ngem nakalibas man metlaengen. Iti daydi a panakakemmeg na amay kadwa. Kadwa na tinasurok a 10 a preso, a naglibas, babaen ti panagluganda iti tabla, nga inaramidan da ti agtayek a pilid na. Isu daytoy tinaramat da alugan, iti uneg ti dalan, a kinali dagidi kakadwada a gerilya, iti ruwar ti pagbaludan. Naminuppat a nakemmeg ni Pepe, ket iti maudi a panakaaresto na, naipupok daytoy iti pagbaludan, iti 13 atawen. Ijay tinakariknaan ken nagtuukan na iti nagduduma a sakit ken panakaparigat. Kas kadagiti kadwana a lider anay pangruna a matuok, inurnong na tisbuna tapno adda mainum na. Nayon ti panakadusa da daydi kinakirang ti danum, anay ted kadakwada. Babaen ti panarita ti maysa kadagiti kadwana ni Rosenkopf, pasaray mangkaem ni Pepe idi, ti bato tapno saan ang makairiag. Makatawenda asaan ang nakapagdigos ken nagbiagda iti remrem ken dulpet. Iti daydi a kaunday ti panawen, a panakaibalod na. Malagip na dagidi di mabilang aldaw,
nga ipapannapan na turog, adimdimngeg kadagiti arasaas ti kuton. No dadduma, makipinatang idi iti maysa wenno dua atukak anayaw awan. Sagpaminsan pay ang nakibinninga iti pirgis ti tinapay, kadagiti baong agtartaray ti uneg ti saldana. Kadagitoy akanito, 5 iti lagip na dagiti bambanag, na nabasbasa na iti kaubing na. Iti baet ti adu a panagtuok na, naigasatan ni Jose, analasatan daydi, nalidem alubong ti pagbaludan. Idi 1985, 1985, nagbaliw ti paglintegan ti gobyerno ti Uruguay, ket naadaan daytoy ti demokrasya. Impaayan day di baro a gobyerno ti Uruguay, ti amnestia, ken pamakawan ni Pepe, ken dagiti dadduma kakadwana, ket naparwarda iti pagbaludan. Kalpasan ti sumagmamano atawen, tinipon ni Pepe iti maysa ka barbaro, ang naipatakder a partido ti politika. Movimiento de Participación Popular, wenno tignay ti popular a partisipasyon. Nalabit aday di panakaibalod na, ket nang riing iti panag-ebolusyon, ti panunot ken panangimutektik na iti biyag. Kadagidi sumuna atawen, no may panggep iti riknana, kadagidi na ipasamak alinakam na, kunana. Naadal ko, ati maysa a tao, ket mabalinlat ta ang mga barwanan. Sa anak nga aggura, amom kadi no kasano ti kinadakkel ti ginawa ti saan amang gura? Sa anak amamati, iti panagpatpatuok akaslaman ti panangiturtured iti dayta, ket ikkan naka ti silap ti dayaw. Inwaksina ti anyaman a sakit tinakem na, kadagiti ng patuok kenkwana, iti pagbaludan. Kinunana, no saan nga isuda, addan tulat ta sa baling agakem iti lugar da, saan amatitdan dayta, adda dagiti paset ti sosyedad, ano biyang amida, agbettak ti impyerno. Ngem, ti pait tinakem, ket awan saysay, ken pagbanagan na. Gamot dayta adakes, saan ang mabalin agbibiyag kalaeng, amang singsingir iti pautang, nga awan tumet mangisubli. Saan abiyag ti kasta? Ti biyag, ket banag asumangbay. Nagtuo kak, ngem di ko kasapulan ti kumpet iti panaggura. Sa anak ang nagbalin asyak ita, no saan ko nga inbiyag akas na ituding, day di biyag ang naglabasak. Idi 1984, 1994, naibutos ni Jose a diputado, ket napili daytoy a senador, idi 1999, 1999. Iti panagsublina iti politika, nagunod na ti panagraem, ken panagayat dagiti kadawyan ken nanumo a makipagili. Inkallaysa ni Jose ni Lucia Topolansky idi 2005, 2005. Nagapu ni Lucia itinabak ng a pamilya ngam idi nagbalasang nagbalinda ito'y a rebelde ket nakigimong kadagiti guerrilla at upamaros dito'y tinagsarakan da ken ni Jose. Saan da an addaan iti anak, ket nagtaeng da iti talon, asan ikwa ni Lucia, ijay Rincon del Cerro, nga da iti Ruarte, Montevideo. Ijay, nagmula da iti sabsabong, a chrysanthemum, nga inlako da. Kas ken Jose, naregget ni Lucia nga agserbi ka nagpaay iti pagilyanda. Nagakem a senador daytoy, manipod 2005, 2005, agingga iti 2017, 2017, ket nagbalin a vice-presidente, manipod 2017, 2017, agingga iti tawen 2020, 2020. Idi 2010, 2010, 25 atawen manipod iti daydi iruruar na iti pagbaludan, nabutusan ni Jose a presidente ti nasyon a Uruguay. Iti daydi panangidaulo na iti gobyerno, nagbaligi daytoy anang gunod iti panagraem, ken atensyon ti sangalubungan. Gapwen ti wagas ti panagbiag na, iti panangidaulo ti administrasyon na, bimaba ti datos, dagiti awanan trabaho.
Nagpangato ti sweldo dagiti trabahador, ket nanayunan ti pensyon dagiti tattao a nagretiro. Bimaba ti datos ti kinariga ti tattao, manipod iti 10% ket 4 a puntos, wenno 10.4%, ket nagbalin a 5% ken 9 a puntos, wenno 5.9%. Idi tawen 2012, 2012. Naglatak ni Jose, saan laeng ijay Uruguay no dikat iti entero alubong. Iti panagbitlana iti komperensya ti Union dagiti Nasyon, United Nations, ijay Rio de Janeiro, Brazil, iti tawen 2012, iti 2012, dinilaw na tinagsaknap a konsumerismo kadagiti sosyedad. Anya ti mapasamak dito'y planeta adaga, no amin nakatutubo ket maaddaanda iti lugan iti tumanggal pamilya akas ijay Alemanya. Kasano ti kaaddo ti mabati nga angin nga angsen. Binagaan na dagiti delegado dagiti nasyon ang nagatendar, nga isardengda ti awan panagalikakana, ken nabarasubus akum kumperensya nga awan met pagbanbanagan na. Kunana, may saak alakay anadamili iti lasag ken tulang, nga adaan pinget ken puso. Iyaddang ko ti sakak iti masansan, ngem kanayon ngagpaay iti nasaya at agandat. Nupay adda na ituding apag naedan na, akas kangatuan nga opisyal ti gobyerno, saan da nga inasaman nga agasawa, tinagnaed iti palasyo. Kinay kayat da, tinagnaed iti nanumu a pagtaingan da, ijay bukod da atalon. Ijay, kadwada ti aso da atalulaeng ti sakana, managanda ito'y ti Manuela. Nagbiagak akastoy, iti paot ti panagbiag ko, kinuna ni Pepe. Naanayen a pagbiagak iti naimbag, ti anyaman nga da kanya. Mano atawen, anat naturugak iti datar ti pagbaludan. Ket kadagidi arabii ang naadaanak iti kutsyon, naragsakanak. Nabiyagak iti baet ti agarup awanan a pulos. Isut gapuna, arinugyak na inikkan pategna, dagiti babasit abanag iti biyag, ken dagiti pagpatinggaan dagita abambanag. No idaton ko ti biyag ko, tapno maadanak iti adu a kinabaknang. Ited ko met ti dakdakkel a paset ti panagbiag ko, ang mga aywan kadagitoy. Ket iti kasta, maawananak to iti panawen ngagpaay kadagiti banag a pagrayawak. Isut gapuna, asaan a sakripisyo kanyak tinalagan a panagbiag. Ngem ket di, awatek ti kinadda ti adu a panawen nga agpaay kadagiti banag a pagbangarak, ket isut pangpasingked iti wayawaya. Isu dayta ti rukod ti kaypapanan ti wayawaya. Iti kasta awagas na bakbaknangak. Manipod iti panagtugaw na Pangulo, na pagbalin ni Jose, ti Uruguay aday ito'y ti katalgedan a nasyon, iti entero nga akin abagatan nga Amerika, wenno Latin America, no may panggep iti seguridad ti pagilian. May saday ito'y kadagiti 10 a pagilian, nga daan kasayaatan awagas ken sistema a mga iwan ken mangsalaknib iti aglawlaw ti daga. May sapay kadagiti 20 a katalgedan a pagilian ti demokrasya ditoy lubong. Iti agdama, daytoy a pagilian ti ayan ti kangatuan nga estado ti panagpapada dagiti tattao iti mata ti hustisya. Kastamet a kangatuan ti estado na iti panagpatubo ken panagpasayaat iti kabibiyag dagiti umili. Nupay daytoy ket resulta ti adu a tawtawen a panagturay ti nasayaat ken nasimbeng a gobyerno anang ipakat iti demokrasya, dakkel ti impluensya ti administrasyon ni Jose, iti panakagunod kadagitoy a nagbanag. Saan a pulos alinipatan ni Jose ti naggapuan na abiyag, nalangtoy ti lagip na ti kaubing na, kastamet day di kaamaan na. Malagip na, nga idi pimusay day di amana, nagrigat daunay, gapu iti kaawan ti mabalinda. Iti kasta, idi nagbalin ni Jose a presidente ti nasyon, indunar na ti 70%, 90% ti sweldo na, kadagiti tao nga adda makasapul unay. Daytoy ti gapu ano panaganan ni Jose, iti kapanglawan a presidente ti nasyon, iti lubong.
Gapwen tinapakumbaba panagbiagda nga agasawa, ken gapwen ti sanda panangawat kadagiti nagagarbo a pribilehiyo ken pabor, a kadawyan a maipapaay kadagiti adda iti turay, nagbalin a naisang sangayan ni Jose iti mata ti kaadwan. Daytoy agalad ken kapanunutan, ket rinaem dagiti dadduma a pangpangulo kadagiti dadduma a nasyon ditoy lubong. Manipud panagtugaw na iti turay, indeklara na aday di 5 atawen at takem na, ket isuntulaeng ti panagtakem na a pangulo. Inusar na day di agundaway, anang irugi ti reforma iti sosyedad ti Uruguay. Simmango ni Jose kadagiti agtuturay kadagiti nabibileg a nasyon dito'y daga, anang itakder kadagiti napapanglaw, ken nagungundawayan at tao iti akin abagatan nga Amerika. Pagaayat na alugan, day di Volkswagen na adaan, modelo 1987, 1987, Volkswagen Beetle Fusca. Daytoy tinagnaynayon alugan na tadina inawat nga aramaten, day di narangya alugan nga intudeng ti gobyerno nga agserbikan kuana. Iditawen 2010, 2010, makuna at ipateg daytoy alugan, ket mapatapat nga agarup sa nga ribo ket 8 gasut a dolyar Amerikano, wenno US dollars 1,800, wenno pateg a 80 ket 6 a ribo a pesos, 86,000 pesos iti kwarta ti Pilipinas. Idi 2014, wenno 2014, nagdinamag nga injayaan ti maysa a nabaknang a sheik iti Arabia ni Jose iti maysa a milyon a dolyar, wenno 40 a milyon a pesos iti kwarta ti Uruguay, tapno gatangin na day didaan alugan ni Jose. Iti daytoy adamag kinuna ni Jose, no pudno agatangin dati lugan ko, iti kasta agatad, may ted ko amin day ta agatad, iti programa amang ted pagnaedan, kadagiti tattaong agwalay-walay, ken awan masnop a pagnaedanda. Gangganaet ti kinapakumbaba ni Jose, agsipod, kasaan anay naig daytoy agalad na iti relihiyon ken pamati. No pa iti maysa kadagiti tiyempo panagbitla, ngayon yaramid na ken panakiinuman na kadagiti umili ti Uruguay kinunana, addaan tayo ti maysa a pakabigbigan, ti kinakristyano ken katoliko at tradisyon tayo. May matangak nga adda-adu nga agtutubo ditoy, kas maysa nalakayan, adtoy ti basit a patigmaan. Tibiyag, ket palabogan na tayo ti adu a panubok, adu-adugol ken timog. Matinnag tayo iti maminribo iti dangadang ti panakikadwa tayo. Ngem no birukan tayo daytoy, biyag, maaddaan tayo iti pigsa a bumangon ken mangrugi manen. Ti kapintasan na banag may papan iti aldaw, ket agsingising daytoy. Addalat ta panagsingising kalpasan ti rabii. Saan nyo alipatan ubing? Dagiti maparmek, ket dagitin tulaeng agsardeng a makisaranget. Maawatan na ti panangipagarup dagiti tattao ken kuana, akas karkar na. Iti daytoy kunana. Makunkuna, amapan panagananak a kapanglawan a presidente, ngem jak marikna ti kinapanglaw. Dagiti napapanglaw, ket isuda dagiti agtrabaho, gapulaeng tapno agbiagda iti nabaknang. Ket di dagsarday agkamat, tapno agnayon dalata a maaddaan pay ti ad-adu, innayon na. Ti panagbali na karkar na, ket galad a kabukbukudan a pinili ti kabayatan ti kinaadda ti wayawaya. No awan ti adu asanikwam, saan mo akasapulan ti agsapol, iti pakaydagupan ti biag mo akas adipan tapno masustenar mo ida. Iti kasta, maaddaang ka iti ad-adu at tiyempo nga agpaaikan ka. No gumatang ka iti maysa a banag, saan apirak ti ited mo akasukat na. Ibaybayad mo ti oras ti panagbiag mo. Biag nga aramatem, apang sapol iti dayta a kwarta, tapno, laeng adda, ibayad mo. Bayat ti panagtugaw na presidente, bimasit agingga iti kagudwa ti bilang dagiti napapanglaw iti Uruguay.
Adu dagiti nagdinamag amay papan kadagiti adu ang natultulungan ti administrasyon na. Kastamet dagiti panangaasi ang nagapgapuanan na. Iti maysa na sarita, adda idi maysa a lalaki ang nagsangit, adi mawat kankwana iti may taraon na. Kimmaot ni Jose iti bulsana ang nangala iti ited na iti daytoy, tapno igatang ti lalaki iti taraon nga ipauneg na. Ngem sakbay nga nyawat ni Jose kinunana, ikang ka iti igatang mo iti makan mo, no isardeng mo tagsangit. Dagos sa simmardeng ang nagibit ti lalaki. Nagyaman daytoy, ket impakaasi na nga agnayon nga agakem ni Jose a presidente, aging gati ungpot ti biag na. Immisam laeng ni Jose, ket imbaga na saan akas di ti panggep na. Idi 2015, bimaba ni Jose muhika iti panagturay na akas presidente. 5 laeng atawen tinaykadeng a termino ti akem ti presidente ijay Uruguay. Babaen iti lintegda, maminsan laeng nga akem ti agpaay ti presidente kastamet ti vice-presidente. Nagtawen ti 85 ni Jose idi 2020 wenno 2020. Iti daytoy atawen, inkadengnan ti permanente a panagretiro na iti biag ti politika. Daytoyan ti pagibusan ti sarita, may panggep kani Jose Pepe Mujica.